Samo luas fulu mo fitu. Tatu fitu wino salamo atolena. Suman faon fu upu. Ai tau leo tele ina ye langona. Le nganga pa ia. Ile pesele na. Pai tau. O le ali, o lo malama ia, ma lo wola tanga. O ia se o te fefe ai. O le ali, o le malosi ia o lo wola. O te matau ia tai. Si taua mai ia te au tangata mi o leanga. Ina ia ai lo tino. O e sawa mai, ma e hita mai ia te au. O na tau suai lea o ila tou, ma latou pa u. E ui lava ina tola wapi se i tu taua e tau ngau. E le fefe ai lo loto. E ui ina si tia se taua ia te au. O te loto tele lava i le mea. E tasi le mea wa o wole atu wai i le lii. O le mea lava lea o te saili. Ia o nofo i le fale i aso uma o lo wola. Ia o i lo atu le matango fio le lii. Ma o saili i lona malu malu. O wana te falilo ia te au i lona fale apitanga i le aso vale. Na te nā tia o ile mea lilo i lona fale fita whai. Na te whae e tia o ile papa. O le nei. E whae ina lo ulu i lunga o e wa ita mai ia tau. O e sio ia tau. O te o si ai tau langa i lona fale fita whai male alanga fia. O te pese ma o whaipe senga i le li. Le li ie. E whafonga mai i lo leo o te wala au. E alofa mai, ma ia e tali mai i a tau. Na whai atu lo loto i a te oe i lau na e whetalai mai. I o tau sa ili mai i a tau. Le li e o te sa ili atu i lau o fio. Au e te liliu ese o whafonga i a tau. Au e te tuli i lau au na i lau toa tā mai. Na whai o e mo whesoasoani. Au o le tu lafo i na au. Au o fo i e te tua au le tuae lo whaola tanga. E ui lawa ina tua au e lo to mama lo tina. E te lia au e le li. Le li i e. Ia e a o mai i a te au i lo wala. Ma tai ia te au i le ala lau le lei. Ona o e hita mai ia te au. Au e te tuina au i le mana o e sawa mai ia te au. Ua langa mai ia te au o e moli mau pelo. Ma la tau tala i le whasa wā. Ana o le whātua o te iloa leanga le lei o le lii i le nuu o tangata ola. O ua o whawai lava. I nā whātalitali atu ia i le li. I nā loto te le ia. Malosia fo e ia lo loto. I nā whātalitali lava i le li. Hallelujah. O le a wha ulu tala wha peale tātou sa vali male atu nuu. I le nei sauninga. O le lei o le atua, e whaatea ese ai le atu vale. La ta oto le tātou launga whasolo le tino keriso lau tau whaafonga mai, fo lau mo le whaatua, ia ono sta inga whaapitoa, mo le nei sauninga, au nanga lau tele mo le atunu, o le tātou talo. Lo mantou tama i le suafo Yesu keriso lo walo fa pele. Wa e lofa ina i tangata samo uma wa fa tua.
Ma le salamo ia te oe ma te lia le ato toa o le taulanga ma le ngaluenga o le whaoletanga i le maliu o Iesu di satou. Wa matou te talo tua i le nei tai ao ina ia langona e te ngata uma lo whetalai mai. Lo whaamalosi au i teimi mai tu waso o manto iei whaatangata anu. Matou te talo i se panganoa e whalongo i se taitai o le atunuu i le nei savali. Matou te talo i se panganoa i le fia whalongo i so se tangata ngalue. So se tangata au auna. So se whaila ungo le upu. So se whai te talo. So se au auna yala ese. O le nei savali lo matou watua. Ina ia le wha maumawina le nei au nanga whai pēr. Ia fiafi o aso sa oma lo matou watua. Whai mai e sūtama. E le aia se tasi e mawhaina tō sina atu ia te ia. Pe a le tō sina mai e oe le tamā. A ua matou I loa foi. E tō sina mai e oe le tanganta ia Iesu ina ia whaola ina. Ma ola whaola ina. Ua whaia lea I le ngaluenga le nganga pa ia. Malau upu e le liliu lo matou watua. Ua matou I loa foi le li. Mai lau tus pa ia le ngaluenga le li o le rolangi. O le whatau aso ina o ma fau o tangata. Ina ia le langona lo whetalai mai. Lalo leo le matou te talo lo matou watua. Ina ia whalilo le leo le mea whaingaluenga. Ia langona e utangata lo si ufofonga nganga pa i. Wa tala lo whina ngalo e whaamalo sia I tangata o oe. O ngalulu e le atunu. Whaamalo sia I lau tangata lae taitai le atunu. Whaamalo sia I lau tangata lae a ngia, lae a ngaia. Le whainga malo le atunu. Whaamalo sia I tangata uma. Matanga luenga. Ai maise o le matafa ioi o lau e kalesia. Whau mai le valeo le mea whaingaluenga. I le atamai o oe lo matou atua I le nei tae al suafo Iesu tatou amen e vatas. Ia, a longo le lei. A tau le whaupunga o Samoa o le atunu e whawai le atua. E iei lona winga lautele. E iei fo e molona winga whapuma mo. E o whaatasi le tala lea. Ma le tala o tangata umalamo le o langa le nei o tangata o le atua I le foafoanga. O tangata o le atua whafoafoanga. Ai le o tangata uma o le foafoanga o ni tangata whapito o le atua I le whaolatanga. O tātou la o le atunu o whawai le atua malolotu uma tangata. O le lautele lea. O le tau lautele lea. O tātou uma tangata sa mō tangata o le atua. Tau lautele lea. Ai manino le leile tala tuspa ia le iai o tangata sa mō whapito. O tangata o le whaolatanga o le atua. Ya, o oe lale nā, le Samoa whapito. Lea o le atau tala tu le fionga le atu e whaamalo sia lau savani. Malau o unanga o lo whai. A o le teimi foi lea. Ia langa ia ai le whalongo manifesili a oe le Samoa lautele. E le o tupu Iesu I lou o langa. O le soifua le tātou te ola I la whatangata o le atua I le whaolatanga. E le mawhai on tātou whawhitia atu valenga I o tātou loto. Nanga o le tātou le tino ma le whale apitanga I le tino. O lo o whai mailitala tu spaia le tusi o Roma ma ta upo e walu. O lo o oi ma o ono mea umalawa na whaia le atua talu mai rea ngasala. O lo o oi fo I tātou tangata o le atua. I lo tātou nau se ia wha ofu mai le tino le pala. Se ia wha ofu mai lo tātou whare apitanga le langi. O lo tātou whioi le o langa le nei ono mea te tupu I le o langa.
o lo tātou whioi whatangata o le atua, o no mea o lo tātou nanau atu ia o mai ai whai malia mai. O lo tātou whioi ma tātou mawhatia, ma tupu ai atu walenga i o tātou loto, o na o le tā vili o mea i mea o le tātou te manatu ai. O na o le whaingatai ai tātou an tau whapsotai a fionga mwholfolanga a le atua, ma le moni o le mea le tātou te iai. O le mea lea e le mawhailava o na maisea, naunga le tino, le fi naunga le nātura, ma mea tu tupu mai leo langa. I am talking about fear of the things that happens in our lives. Lord, even though we are people of God by redemption, we still experience and struggle with fear in the circumstances that we live in, the things that happens in life. Fabia o le mele tu lai mai nei tu tonu o le tātou watunu, ia mawhi o minga o lo o whai, ia mawhape nai o na langona i e tangata umalawa o le tua, e o lava ia tātou. Ai le ngata fo ile nā, o le savalinga le tātou te iai, o lo tātou tau wiwi ai fo i lo tātou watu valenga, o na tātou te atu vale nei o tātou whaia ina i luma o le atua. Tātou te atu vale nei whato i lalo ina i tātou i luma o le atua. We still experience the fear of failure in the presence of God, because as people of the Lord, we don't want to fail our God. We don't want to fail the family of God. We don't even want to fail the people that we love so much. Amen. O le atu valenga i o tātou loto, tātou te le mana na o e le o na whaise mea na au mai e le atua i ai tātou. Ai le ngata rina, tau te ola foi ma tātou watu vale, nei o tātou whaia ina i le oso whai mai a le fili, mana au, ngā luenga, o lo o tātou tauina le taua, o le taua whale anganga, ia li siri ma whai pula le vani mo nimo, e leo se taua whale tino, au lo tātou tau whale anganga. But at the same time, ma le teimi lewa lea, o lo tātou tauina, i foi ma whasanga i tangata, I tangata o lo wha o ngā ina mai le li o le lalolangi, e whai mana au whai ngā luenga. Nanga le tala tu spaia, e li ua e satani o ia e whape o le angelu o le malama. E whape na whai o na li ua i marana au whai ngā luenga. Ma tangata o lo au auna, o leo te tala noa tu iati o e le lalolangi o sistema e te i le whina ngalo o le atua. Amen. So we still face that fear. We fear of failing our God. We fear of failing our families. We fear of failing to accomplish what God has called us to do, because we are engaging in a battle. It is a battle, the Bible says it is a spiritual battle, but it is also a physical battle, in the sense that the devil and the kingdom of God, the kingdom of darkness, use human beings as his instruments. Hallelujah. Because the Bible says that Satan disguised himself as a light, as an angel of the light. So are his workers, and so are his followers. And that's the reality of the Torah. Hallelujah. Now, that's the second fear. But you have that sense, that fear. If I pay now for you struggle with that fear. Let me be honest with you. You struggle with that fear politically. Because so sembela matatou te whaia. But then, ole atu walenga lo na tolu. Olo tatou whasanga fo iei. We fear tomorrow. Ole tatou atu walenga pe awhape whea tai ao. O tatou manu malo nei. Wa so whai mai le fili. O tatou lagona le apa mai o le atua na te letia ia oe. A o tatou no foi ma tatou ai pe awhape whea tai ao. What if? Fepe atoy o sofai mai le li o le lalang. Wa mavai atu le si beng kupu le si kamai ki Malaysia kari. O tatu fa mau la loi le tu o tatu manu malo o tatu le toi la loi. Fa fepe a palasi foi Malaysia kae. O tatu manu malo mai le usta yo le si anga ngafi.
but we live in fear. What about the rest tomorrow? Whawhele si vai ngatai au. E sama mali ai pe le mele. E awa ina le mele na tupui. Pe whatari ngatuli foi. And they will fall the same way. Do the same thing. This is the fear. O lea tua tualenga lea. E whea ngai matangata o lea tua. Lela, salama e lua se fuluma le fitu. Olo au mai e le nganga pai e ai tātou salama o lea na tu se tāvita. A olo ta oto mai e isi whamalo singa o tātou. Ina iaua tātou te hola atu atu vale. Awa lea tua olo tātou atu avisa popomo Yesu. Lela, whalongo le rei whanau le tua Samoa. Tangata o le tua. Lela leo lo tau whafonga mai e matalo sia tātou te talo pēr. Tātou te talo pēr ina iau ngāre nei au nangai whai. Iau ngāre nei au nangai whai le waris whasalarau. Ina i whalongo tangata. Alleluia. Ia. O le fatua ama vai atu le matua I alu tātou e lango-lango, ame lango-lango kako tosa mo. Ma ngaia, loto atu nu. Vao ngā kā foi, ma kou whalea ngā whitangata I fia oki, kia I ka vale reo aku mfua. Ma ngaia, ai tālo sia o lo lotu umatangata ia, I le nei tai au. Tālo sia e whalongo uma Samoa, I ngei whai ngā loku e whai. Matau ia le kau ki ngao, ngei whangau le kuo, mai oi sa vai, oi kua, oi vea, e ka pue ngei whai ngā loku. Ai alu wakua ai mamoe, kanga ka Samoa. Pōpōle iska ka mai sao le rei. Me lea, Samoa, Pauanga o mea kuskusi le umo fa yak oisi me ia ala ko me kala mai le ngang pa ia. Ele ai ma se jota to ia se alo fanga I lumo le tua le ku o kere fa longo mai le ku ngai fa longo ki via sa uma. Na fa na alanga le upo le tua frisa kere ia le lo. Amen. Nganga ka kai mi ngai fa longo le upo le ku ngo fa pule. Mai ko anga ki anu se solo ya loko le kumalo. E kere ko fai pule la, e ke moe fa solo a ko kere kai ai am selo. E uma lang e me you have no excuse Samoa. No excuse. The sound of the trumpet is everywhere. Okay. Ya oel Samoa tanga tole tu. Le fai nga po fer me nga ke ya. Hallelujah. Pe o le te le malo le fast. O le te le tua ngai le zapipi. Fa longo mai fa malo singa le oi. Le tangata o le atua. Hallelujah. Alongo mai. E le se pa ki. Fa le langi le fast. A se pa ki. Fa le lalo langi le zapipi. O pa ki. These are political parties. And not all members of every political party is a Christian. True, born again believer. I'm sorry. Amen. Ai tauelo falongo. O le falongo mai le tunu, falongo mai ka ko fole loku. O le kala ka ko fai alo fai au fai ka ko sui, ele kofia o ele isa pipi, kofia o ele ku. Okay? O lona winga o lautala. E te au na whatangata o lea tua. Fo e uli e lea kua, lau kofa. E au al fo e uli e poro kiki reanga. Ames po mo Yesu. Hallelujah. Okay. Kako fo lau salamo. Fai mai leo le tala, David. I lau fai tau o tele pese. Wa fata oto mai luma le confidence o le tangata o le atua
po le mautinoa loto tele o ta pita, ileali, e iei la fai upu mua ngai kasi lua kol. Ina ia mawhai ona, e ola sa o loto i le mele. E mo mi ai mautinoa loto tele o ile atua. You must have the confidence in God, not in your strength. Amen. Fai mai leo tavita, leali ie, uputa uaia, leali ie, Yehova, Yahweh, le atua na whaia mea uma, le atua na whawhanga, le atua pule au, le atua e soifua pēa, le atua le atotoa, le atua le pule, le atua o mea uma, le atua le nā leta ua i e whai salamo, o le mapuanga na le ina whamatai tusi la popoa, le upule li inga i e kuspa ia Samoa, capital A-L. That's my God. Whai maila i o tāwita, o le atua le nā, o lou malama ia. God is my light. O le atua le nā, o lou o la tanga. Whalonga mai, o le atua le nā, o lou malama. E pongi sāle lalo langi o mea e whaatua tuwale i nai tātou leo langi. E pongi sā ala le lalo langi le kako ke kai. E pongi sā mea ke le mawhainga i loa kwa ile mea o sa whai mai ele fin. E pongi sā mea te le mawhainga i loa o le fili le ngofo i au kafkaf. E pongi sā e te le malamalama iai. I le vaenga mea lai tutupu mai. Whai mai leo le tala tawita. But my God is my light. Olo umalamalama ia. Na te wha malamalama ina o wala. Mana taita ia au i o wala. A o wala i le nuota ngata hola. Ma le pōuri uli o lo iai. It's my light. O ia o lo wala tanga. Whai mairo tāwita. O le melea. Yahweh. The Lord. Jehovah. David said, He's my God. He's my light. And He is my salvation. Okay? Therefore, fai mai lo leo tāwita, o le melea o te le fefe ai. O le melea o te loto tele ai. Na whalonga mai whanau o le atua, o e le tangata o le atua lau whalonga mai. E te atua tu vale, pe a whai o le te mawhau i lou malosi. Pe a whai le te mawhau o te mawhaia mea. Pe a whai o le te mawhau o te le whaia inga lava i se mea. David said, God is my light. O le atua o mamalama. O ia o lo wola tanga. Lela o te le fefe ai o no so poa wha valea. O te le atua tu vale ai o no so malosi. Ai o te le fefe leanga o lo atua lo malamalama, o lo atua, lo wolatanga. A tola wapi mai se tola wapi ngai whaasanga tau mai ia tia. The confidence saying, e whalea o ngai. E pa i lato umalama. A whau mai se o se whainga. O te le atua tu vale ai. Nau whanau mai le whanau o le atua, tangata o le atua. This is our confidence. Ona whai mai leo Paulo i le tusi o Roma le mata upu e valu, whai upu e tolu sifuru ma le tasi, a whai e au le atua mai tātou. O ai se whaasanga tau mai ia te tātou. O ia wana ia fōa i mai lo nalo, e le fōa ina mai e ia mea umalava tātou te whaia. Awa o e na mua i sila fia e le atua. Ua tō fia e le atua. O e na tō fia e le atua. Ua tau amia tonuina e le atua. O e ua tau amia tonuina e le atua. Ua whama maluina o le atua. Therefore, who?
E le mawhaia le otia, le mawhaia mea o le olanga, e le mawhaia se tasi o ia mea. Wai, whai mai le tala le tusi le whenga inga fau, a ua tatou manu malo a ia mea. Ona wai, e le o le tatou malosi, e le o le tatou poto, but God is our light. A ona o le atua lo tatou malamalama. Ua whai mai Yesu o au, o le malamalama, o le lalolangi. Kono ni tau mua whamatau mua whai o pue tolu sa fulu. O ia o lo tatou poto, o ia o le tatou ami o tonu, o ia o le tatou tongi ola, o ia o le tatou whapa ianga. He's our wisdom, He's our righteousness, He's our sanctification, and He's our salvation. Hallelujah. O le mauti no le o le tangata o le atua. Po ua maua lunga lau whaea ina whai pule. E te whaia ina pea e whalango lango I lo wa tamai a o ina. Po ua maua lunga leo a o ina o e whanau a Samoa. E te le ma whaia le tau o leo langa. O le mafua anga lea. Intellect is not wisdom. Nga o le poto leo David. Wana ia whaia le tautinonga lea. E leo tangata uma e masa sau mafau I lea onga. Lau te whaia le tautinonga lea. Why? Because it's a wisdom declaration. It's not an intellectual declaration. But wisdom only comes from the fear of the Lord. A o le atamai o le atua e sau ina ua matau le tangata I le atua. O le vaenga le songi ia te oe whai pule. E elia le pukai au e kuwai oe. Hello? That's the nature of politics. E te ngalue foi na ngaluenga oe le tangata o le atua. E eli le tangata nai pito mai lalo wa e oe le teimi ke pau ai ai se ia fio ia le no fari. E fatu e tangata o le lalolangi moli mause se e whaasanga ia te oe le tangata o le atua. E tātou te mawhatia la e tātou no nofo. Ai atu o tātou loto. Oe le tangata o le atua. Pea e le nofo le le. Ma le tau tinonga lea. Ua pongi sāle mea. God is my light. O le atua lo malama. Ua. Osu fai mai e whatoi lalo e. Le atua lo uolatanga. So I'm not fair. Le atua e pule. Le atua e au. Whalongo mai le tātou whale. Whalongo mai tātou. Ka mai ki aonga. Whalongo mai. Because naturally. A maua lunga lo wa oina. You feel confidence in your education. You feel confidence in your accomplishment. Naturally. And then you build in a false conviction. I can handle it. I can do it. David was a great man. Yet he said, my God is my light and my salvation. I don't fear. O te le popole ai pe fai mai tala kangaka ia kiau. I know the truth. O te le popole ai pe tua ina, e te le popole ai o le tangata o le tua, pe a fai ua kuli o e maranga luenga because of some false accusation. God knows the truth. E te le popole ai foi o le whamasino, pe a fai ua whailau whamasino o tonu, e ui na upui ai o e tangata. E le popole ai lau sunga le whai whiau na launga ina le upu a le atua, pe a whai ua te te mai ei e o lai ola i le masala. Avis popo mo Yesu. The Lord is my strength. Wow. So, where is your confidence? In the Lord. Whai mai ale tala Paulo.
O te mawhaia mea uma. I lea. Ngā. I le wha malosi mai o lo wali. E le so malosi o na ia. Ua tele mea ua mao ai. Ma a matuai wha mao ni ai lava I lo lava loto. Le ai o se a unga o le wha lango lango I le malosi o le tangata e fail. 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 Hey, fail. E te ola atua tu vale. Asa le eise mautinoa o tato loto. Lala leo le pesa le tuse la ue pelu. Therefore, do not cast away your confidence in the Lord. Awa nei la fo ia lo tau loto te tele I leri. Ai so le wa kore kura lo. Second lead for Islamo. Ona tala noa mai le for Islamo ia I tatou. O le melo na lua. O le ale melo na lua. O le nofo I luma o le atua I aso uma o le ola. It's talking about a communion that brings security. Le mele o te nau wai o te fia halu le whalo I ova. Ka nganga whawhenga I kwai. Te fia halu te nofo le whalo I ova so wawa ailo na matango fie. Ma se o whalongo atu ia te ia. Ina ia o pese oli ai ma o vivi atu ia te ia. Aua o ia lo malosi. Hallelujah. Tangata o le atua. E te ola atua tu vale pe a whai ele aise mafutanga o e male atua aso oma. O lo tala noa mai le mamalu o le atua. I le whengainga whou. It's talking about the presence of God. Le mamalu o le atua. Le whasanga o e le atua yaso oma. Le mafuta o e le atua yaso uma. Le talanoa o e le atua yaso uma. Lo sau te tapua I le atua yaso sa. Mai tapua I le atua yaso le vai yaso. O le mafutanga. Ai man vana o le atua. I know, tangata whainga luenga o le malo. I know. Pisi o tato o langa. The more reason you need to sit before God. For mani tala Yesu le whenga inga fau. Whalonga mai tangata o le atua. E te le ma whaia se mea. Au ngō ma. Te le ma whainga whake. Ma whatoi lalo se kamai ke mongi. No, you cannot. Tangata o le atua. Ua tele tangata o le atua e pā mai whale whainga luenga. E tū le tōlua le whale. Ai mawalunga le tūlanga lau sunga. Ma e wha kilo le kamai kenge whailau kusi o le whare whainga luenga. Wai, te le ma whaia se pau pau. Oi, o malo se le upu. Tala Yesu, ke le ma whaia. Ke le ma whaia ngai hando ringa le whaaso songa le isi tupa. Te le ma whaia le whaaso songa le tupe tu mai lalo le lau. Te lema whaia le whaaso songa o ia mea. Wha mai leo tā vita. Me lea o le nau ta. Iga lau loto te fia alu I le atua. Te fia nofo I luma o le atua. Te fia saili I le atua. Mai ele malos. Yesu tau te lema whaia se mea. Au tau le pipi mai atia. Lema whaia nau tau fua mai. A whai tau te le pipi mai. Ia tau. Ames popo mo Yesu. O tatou foi le au whai te talo ma le au whala tu spaia. Tau ke le ma whaia se mea. Tau te tutulo lo lumo tangata. Tat bimilo a kor tu spaia. Fia I tangata. Tau te launga I me whaia le malo. Tatou launga. Mole melea. Ai kia I Yesu ma le talalelei. We are twisted by people. We are manipulated by reputation.
Te mana tua le launga ko inga oka nga whaile. Whakakaranga whare pia i amakanga lava. O le matua le launga, o le atua fua le lei. Whai mai lalo toina, ia leo whaile ka kua ki ngai. O se fua nga le anga, le ngei fua nga. Ale ngana kutoi ngana koe whapa i whare pia. Le iai se leo ngana langa o ko inga makua. Mai se fuanga le anga le ngei fuanga. E fia kupulanga o sa mo le a fa le anga inga le fuanga le. You can hear a pin drop. Wa fainga tai nei asonga koe maua le koe ngā loko. O tatou mi milo le upo le tua se fa malia le falong. Ai sea, ai tau te le te ai. Langa tala tu spai tu se Paulo ya Timoteo. E o mai o naso, e le toi fia falong ai tangata i upo le tua. Ai nau o latou loto i upo e malia le falongo o le mako kamalea. Te mana tua le teimi na o walu ai. Waisi le matu. O le whona mua le Asia Pasifika i mua meo for traditional medicine. O au ngak whai mai o ke la koe whaile loko. Ngō walaku le whaila o launga. E le eise mea ka o traditional medicine i kuspaia. Ngā mua meo natural medicine. Laula au. Mai le fua sainga, ingu. Mai le maki kui lungo le. O le mai. Leise mea kao se tradition, medicine. Lango le upu tradition. E ofi mai ai ko ngale mea. E uinga ki apoloa. A wakalia. Ma fai ai lava. Now that's a tradition, medicine. A wa ufi ti ai. Le whakaula iku. Ma le whaki apolo. E lei fia le malo i launga. Le fia le nga MC launga. Ainga o I fia. I did not preach for them. I preached for God. I am a failure man and I know what that don't no for you more le tua. Samo. No for you more le tua. Lau sunga fai pule. No for you more le tua inga e luaku e sanga kongu lo fina ngalo. No for. Wa tatou vai ai le mele tupu nei. O ka lofa. Feula mai le pua i. Feula ku le pua i. Valu mai le si vai o le si. Valu ko vai le si. Wala lau mai le pepelo le si vai ngai. La lau ku le pepelo le si vai nga. Where is the peace of the Lord? Ala me sili o le mangai ai lau falong. O ngā uma ngā pesele. Ia whapipi, mai singa mea lea kua i kafkaf. O mga lau, ia whapipi, mai ia lof lea tua i kafkafa. We fail. It's fear of failure. It's fear of failure. La le fa mai tavita. Ngā, oe lan tanga tau lea tua. E sili le tuli o e malau ngā luenga alai ke wha maongi mo luongo ngofo maleri. Ngai lolo sau whai lau nofo ali. Au watu i whafo lea tua. Whamai lalo tala tu spaia. E sili si mea mangu au iai lea mi o tonu. Ngai lo me tele au iai lea tua tu vale. Okay? Awas pati mo Yesu. So no foi maleri, the presence of the Lord. Fa wo maleri, fear maleri. O ia le upu muli o le malo le tua. O ia le pulu vanga le fe ngai nga fo. Ma o le malo se tatou ngata le tua. Lord. Mai tavita o ke va ai le makango fio le. E te saua o felesi le aso. E sa sai na o tinga ai fatumu mai le li lo no filebu ia te oe.
E te lua tuai malo mao sia sia e wha malo lo mai le li ia te oe. Aleluia! Rau le kaukei. Lona lua. Lona tolu lefo mai leo tawita. O le tatalo e whai ma le whatua tua ma le masalo salo. Pray in faith. Talo ma le whatua tua. Ileli. Hallelujah. O mai leo tawita. Le atua. O te whatua tua I lou lelei. O te whatua tua I ate oe le savalinga ma leolanga. Whalongo mai lea oe le whaingo te talo whatua tua ta vita Samoa. O te whatua tua I ate oe I lou lelei. O te vaai ai le matango fiele o lou lelei. I le nu o ta ngata ola. O le mea lea. O te whatali tali ai a Iova lo watua. Mai ai malas. Vai tangata o le atua. O lo tatou I ai le lalolangi. E le ta vili I le mea tau te mana oi. This is an evil world. Lo ngai yoi mea umane. Limbo le rio le lalolangi. O le ale me fai. Tau suai ai lo loto. Tau teva ai lo loto. Fa longo mai le talamanga ia lea. O mai le te talo Davita. O te whatua tua lea tua. O te ai I lo lelei. I le nuo tangata ola. E leo kai ao lai fa mai kawika. Ngei. Where the people are. Le mea o whai ane whai ngā māroa Samoa. Le mea o whai ai le nu. Le mea o whai ai a inga. Le mea o ola I tatou, whai mai tawita. I wait confidently, for I will see your goodness in this life. Wow, I like that. I like that. Tai ao, seal. Le langi maleo le whaamau, seal. Alo tala no mai le tua I ate oe. Nei. Le tioa a pesere fai salambo lua sfuma le tolu. E muli mai atia. Le alofa. Ma le anga le lei o le tua. Iaso uma. O te olai. O te nofo foi. I le fale o Iova. Iaso I te mama. Le la wala. A fale tonu la le samari. O le tatalo lea. E te ai lea tua tuwale ma le fefu. E hui na wai fale tonu. Ai muli mai atia. Le alofa. Ma le leo lea tua. E toi fatu la iaia. Ma o toi tu le malos. Ma o ilo ai le leo lea tua I le olanga nei. Le leo la na fa bangalonga. Le leo la na fa marsi au. Le leo la na fa fau mai. Le leo lana whana mai. Ai, the goodness of the Lord shall follow me wherever I go. Oe Samoa. E leo se Samoa o le whaolata. E mo mia wha maulalo lo loto. E anga o le tele o teipi. E leo le atua lo mauti noa ma lo tele o oe ma lo malosi ma mea e te whai. E te ola tua tuwale nei whato I lalohina oe nei sitangati. Nei si ia ele pai o le ainga la e siri ai rungo le pai o le tuai. You live in that fear, Samoa. Te le mauti noa tai ao. Te atua tuwale pe ake wai o king e Kia le si fa finge lau kawan. O ai a whaia mai a mea na walu ai lo malosi.
A oe le tangata sa mo le atu. Whātuotu. O le atua lo loto mautino. Hallelujah. O le atua e whaia na oe na iawane e whaia i. O le atua fo ia muli mailo na ngalele i ate oe. Ia solma. Iau te olai. It's not about you. A whai te whai ma e whalango ma fau lo malosi salamoge. It's not about your strength. It's not. Our confidence is in the Lord. Hallelujah. Let's say. Lo alo fatu mamai o aso o te ai o a o. Hallelujah. I te mi o te alai se ia moe I le po o te pese ai lelelei o le tua. Bring it on. O te tau lo wha amaoni Ia te au lo anga lelei O lo le lo mawhai O te pese ai I lelelei o le tua. Long sing for fonga Glory. o whai lea matai ala I le pomisa e te le tuau o le tama o le ua o wiloa lelelei o le tua o te tau lo whamaoni ia te au lo anga lelei o lo lai lo mawhai te pese ai I lelelei o le tua e muli mai o la lelei au e muli mai o la lelei au le tua o nei ro o me uma e amoe e muli mai o la lelei au e muli mai o la lelei au e muli mai o la lelei au e tua o nei ro o me uma e amoe e muli mai o la lelei au o te tau lo whamaoni ia te au lo anga lelei o lo mawhai o te pese ai I lelelei o le tua o te pese ai I lelelei o le tua
lo mātou atua. Alofa ia Samoa. Ria fausia le loto tele mautinoa. Ona taitai o tangatanu ia te oe. Le atua pule au ao. Foa. Hangalelei soifua pea. Talo ia e lofa ia whamalosia o tangata mai le atua tuvale o mea tutupu. Lave ina mai le atua tuvale o le ola nei te ua whaia ina. Malo matou wola mautinoa mo tae ao. Iro matou talo i lou lelei. Lou lelei ua e whaali mai. Whaola ina. Matou wola i lau tausinga. Se ia o i le ola e whavavao. Matou mo fie. Lelei o oelo matou atua. Ia ilungo Samoa lo manuia. Alo file mo. Ia mafutaina Samoa e le nganga pa ia. Ia whapena ona e hangalelei mai. Ia ona whaiva mo rā tinae. A manuia le whainga malo. Ona whaiva. Whatamau a inga ina le tua ngai. O le whalelei atili o whiau le malo. Ufitia o tangata whainga luenga. I le matatau ia te oe. I leo le whewhewhe i tangata. Pa malo sia lau e kalesia. Le whaiva whola lo upu. Yaso mato iai lo mato utua. A manuia oe na au whainga luenga le. TV tas. O leo au nanga o lo whaiva i pēa. A manuia le tino keriso. A manuia a inga o sa matau. Mato talo atu le swafa o Yesu and everyone says. Hallelujah. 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 Amanuia le ola foa i o tangata tamal sua fo Yesu e.